Hnub no peb yuav tuaj ua lub tshav nploov no. Ib lub mus nyob ntawm ncauj ke no, ib lub nyob ntawm qhov muag ntoo ntawm ko mas peb yuav ua ntev tsawv ntev no mas puj no. Ib tug hais xwb thiaj muaj nqis os, sawv daws hais, sawv daws hais ne. Peb tseem tab tom tuaj sab laj yuav ua lub tshav nploov no. Peb yuav ua lub tshav nploov no ncaws no rau puag tod no. Tseem cab txoj hlua no nkag tom av khaub es yuav ua tshav nploov no. Tej no fab kawg thiab mam mam luaj. Peb yuav tuaj ua tshav nploov qhov no ne. Peb ob lub zos nyob puag pem no, nyob tau yam lom zem kawg nkaus. Ib tsoom phooj ywg nej ho tuaj nrog peb saib los yog tuaj nrog peb ncaws nploov ua ke na. Yog hnub puav peb ua tau lub tshav nploov no ces peb yuav tuaj ncaws npas no. Peb yuav tuaj tshav npas. Neb tho tom ko txog tom ko ces neb yuav tho kiag tom ko mus nrad mog. Saum pob roob ko mas ib tiag, saum pob roob ko mas ib tiag dua. Mus txhub xwb na, koj pem no mus txhub xwb, tsis tiag. Txhub pem no, txhub kom tiag li cov tom no na ho, tom no yeej tsis khawb li no, khawb mas khawb pem qhov, txij qhov peb yeej ncaws no los mus na ho. Muaj kom tuaj mus xwb os. Ob tug no yog ob tug thawj coj peb tuaj ua tshav nploov los yog tshav ncaws npas na. Neb yuav coj peb tuaj, coj cov kwv tij no tuaj ua tshav ncaws npas los? Yog mas. Twb txhub av los tsis txhawj ne. Cov no tib cov hluas tab tom muaj muaj zog ncaws npas nawb. Peb tseem tab tom yuav tuaj kho lub chaw ncaws npas no. Ua tau lub raj roob no peb mas luaj. Yuav los hais cov lus rau no. Peb nyob lub teb chaws Nyab Laj no ces Nyab Laj yeej hais tsis tuaj ua lub chaw ncaws npas rau peb ces hnub no peb tuaj ua peb na, peb tuaj ua peb. Es hais rau neeg ntiaj teb paub li ntawd. Kaj ntug yuav coj lub tsheb kaum vom tuaj ua na. Xav kom Nyab Laj ua los Nyab Laj tsis ua thiab ces peb kuj ua peb no ne. Koj wb ntsuas kiag tom qhov koj mus kiag qhov tod zoo cas koj tus Ua yuav txi no mus xwb txhob yuav nrad, yuav txi no mus saib mus ces twb tau dav theem na. Mam li muab av coj los txhub puas nram no xwb na. Yuav lub voj saum pob toob no na. Tshab pob, cov ntxhais pob pob ntshab no. Peb Hmoob nyob rau sab Xias no noj peb caug lig tshaj plaws na. Lub ob hlis mam li tau noj peb caug. Hnub no peb tseem tab tom tuaj ua lub chaw ncaws npas xwb, yuav thaum twg mam ua tau peb ncaws npas ne. Ob hnub peb hnub ntxiv ces peb ua tau na. Peb yuav kom tus tij laug no na, nws tuaj ua lub chaw ncaws npas rau peb. Ntawm koj tiaj ho, nej noj nkag mus tod, ntawm koj tiaj puag tod ho. Neb txhob mus zij pem ko, neb mus ncaj ncaj ua tod mas tsheb los mus. Koj puas kwv lam tau tias lub chaw ncaws npas no yuav ua tau, yuav ua kwv lam tias tsawg hnub los yog sij hawm ntev tij laug? Kuv kwv lam yuav ua tau ib hnub na. Ib hnub tiav no na, tej zaum ntshe kaj ntug ib hnub mas tiav no na. Leej twg ho pom peb qhov chaw ncaws npas no mas ib ob hnub no nej ho tuaj saib na. Ncaws ko taw xwb no, lawv tias tsis tau paub ncaws pob no ncaws ko taw xwb no. Tsis tab tom yuav tuaj xyaum ua lub chaw npas no mam li tuaj ua nqe lauj sib daig, sib khuab, sib qhaib. Cov no tib cov hluas muaj muaj zog xwb, tab tom muaj muaj zog ncaws npas. Tsis muaj chaw ncaws npas na peb thiaj tuaj nrhiav na.